Wen, Wen, makan, Wen. Yo. A dapek tu tadi? Nasi sabungkuih, es teh ciek, rokok sabatang. Alah, makanlah, adoki lah baduo. Ka. Suah. Ko bara tadi ko? 15.000. 15.000. Ko 3.000. 3.000. Tu ko bara sabatang, 2.000. 2.000. Ko ni aia lo, ha. Elok. Kayak ko sabalun marintis tu, ah. Makan baduo. Banyak sangenek diadoki baduo. Rokok ciek sabatang baduo. Es teh baduo. Beko jan bisuak lah jaya lah, dapek karajo lah jaya, lupo kawan. Lah babali diri surang lah, lah lupo kawan. Katiko apo, takah ko baduo, asal lah kama-kama urang baduo, jalan baduo. Cek tak ciri nak baduonyo. Susah-susah baduo, beko lah sanang ilang lai. Ingek tu, tu tu. Banyak tajadi di zaman kini ko nampak urang. Kalau lah baduo sagalo lah, makan baduo, nyo baduo, lok baduo. Bayi urang surangnyo. Atau kalau jaya lah sukses, baluponyo urang ko lai. Nak kenal jo urang ko lai. Nak ambiak contoh lah, banyak balaku takah ko. Ko urang sakamaran tampuang takah ko, ko mah. Lah sukses lah painyo tu, jankan untuak ka manyilau kamari lek, batanyo ge indak urang banyak ka kawan takah tu doh. Tapi tu, kalau punyo kawan tu milih-milih bisuak tu lai. Inyo katiko susah mangadap ka awak, lah sanang pai. Capek makan imsak dia. Dagiang sambang balah.